Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Boom Beach'te bir yere saldıracağız. Hatta kaynak üssü, kaybettiğim kaynak üsselerini tekrar alacağız. Bakalım alabilecek miyiz? Kolay bu. Yeneriz. Evet, çok deneriz. Benim en nefret ettiğim silah Bilal silah. Çok güzel. Patladı. Bunun topundan da nefret ediyorum. Bu. Tanklar gitsin ilk önce. Biz de onlar oyalarken diğerlerini bırakalım. Zaten patlatacak halleri yok onların. Bakalım yenebileceğiz mi? Tanklar bir şunu patlatamadılar ha. Patladı. Şok atalım. En ihtiyacım olan şey. Bu kadar. Aralarına koyup yanlarına da denk gelse arkadaşlar donduruyor şok. Mutlaka şok onları hallediyor yani. Yanına bir yerine değse her zaman bitiyor. Şok kullanıyor yani. Bitti. Kazandık. Ziya bir ağır silahlı ve 4 piyade. Bakalım ne gelmiş. Roket atar. Müthiş. Müthiş oldu. Bu kimin? Benim. Ha. Evet arkadaşlar, böyle yendiğinizde oyunları bu kadar güçlü olmaz ilk kaynak üstünüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaynak üsleri böyle, hatta yani ilk başta çıkan kaynak üssü şurada, bu ilk çıkan kaynak üssü bu ve hiç kimse saldırmadığı için bu böyle bir şey, çok güçsüz yani. Şunlarla da alsak yeneriz. Tekrar kaynak üstüne dalalım. Nerede? Bu değil mi? Değil, o benim. Üzerine kırmızı oldu. Buraya da bakalım. Bunu da yeneriz. Hadi bakalım. Bir sağlık. Daha. Oley. Yine yandılar. Bunun topunu patlatmayı unuttum. Onu görmemişim. Neyse. Yeneriz. Bence. Ya da umarım. Arkadaşlar bazen donabiliyor. Kusura bakmayın. Geriye tek sağlam kalanlar tank ve roket atarlar. Zaten roket atarlar da ölmek üzere. 2 tane kaldı. Tanklar halleder herhalde. Sanırım. Ve halledecekti. Burada bunun topu varmış. İyi ki mesafesi yetmiyor. Oh be. Şunun da iyi yetmiyor. Yendik. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yendik ve 2 tane kaynak üssü aldık. Kaynak üssü alınca ya bir tane ya da 2 tane zafer puanı kazanıyoruz. Ve kazandığımızda burası bizim oluyor ve bazen
yükseliyor veya yeni savunmalar geliyor. Yani bakalım şimdi yeni ne savunması gelecek. Bak, gelmedi. Bunları yükseltti. Yine iyi işte. 2 bomba topu varmış. Adam buraya koymuş. Sanki kimse görmüyor. Biz de buraya koyalım. Gelenleri direkt öldürsün. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Gördüğünüz gibi bu işte sizinle birlikte 2 tane kaynak üssü bizim oldu. Yani 2 tane kaynak üssünü aldık. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi. Görüşürüz.